Nyang pertama, sebenarnya masalah zakeuet padi nyang jinoe hana lé tasukat. Memang terkenal dalam beberapa kitab masalah riba harus memang lagée ukuran watée Nabi, nyoe atra nyang tasukat harus tasukat, baru ziyadah riba. Nyan memang hana tuka. Meunyoe bab riba. Meunyoe watée masa Nabi geutimang, nyan masalah haji bersamaan jih harus bak timang. Nah, jadi nyan hana pat tuka. Sukat, atra nyang sukat lé Nabi hana jeuet tatimang jinoe untuk peugah sadum riba. Nyoe tuka bak riba, jual beli riba, bai' ribawi nyoe kan harus beusadum-sadum. Nyan sadum jih meunyoe atra geusukat lé Nabi, geutanyoe harus sadum bak sukat. Meunyoe atra geutimang watée masa Nabi harus sadum bak timang. Nyan masalah riba. Tetapi masalah zakeuet nyoe watée kheun peursiploh. Sipeursiploh. Nyan meunyoe dari tatimang, sipeursiploh jih, sipeursiploh timang. Tetap teubiet. Meunyoe tasukat, sipeursiploh jih, sipeursiploh sukat. Hana padé tatimang 100 kilo, watée tapeuteubiet zakeuet, ka 10 aré. Jadi, sipeursiploh jih harus sipeursiploh timang. Meunyoe masalah atau nisab zakeuet, nyoe kheun ureuëng geutanyoe adalah 6 gunca. 6 gunca padé. Lantaran 5 usok breueh. Watée geupoh kalkulator lé ureuëng-ureuëng awai, ka keuh 6 gunca. Masa nyan pih 6 gunca pih aré jih pih aré bak trieng, bak pu. Bak pu, bak pu aré. Bak pineung, bak sikée, ya? Ha, bak sikée. Mungken jinoe watée geupeupah ngon aré lithée sigitu tahu. Man kheun ureuëng jinoe watée geupeuriksa sang nyan leubeh lom nisab, kon 6 gunca. Nyang peugah 6 gunca leubeh, nyang peugah ka 7 gunca, ya, ya, pikir letak. Cuman nyang 6 gunca nyan beutateupeue lé tanyoe nyan ka na ihtiyat untuk peuteubiet zakeuet. Keupadum kilo 6 gunca nyan nyoe meunurot padé kan. Meunyoe padé talheueh ngon gaki, takrui ngon jaroe. Nyan rajih 1920 meurumpok sinaleh, ya. Sekitar 19 kilo ataupun troh 20 kilo. Ha, meunyoe geu angén, kureueng angén tu 19 kilo. Pi watée takoh ngon sadeueb, takoh ngon jaroe, takoh ngon sadeueb, saban. Óh lheueh nyan talheueh ngon musén keubeurui. Nyan ka ubit sangén treuk. Man jinoe sigoe jih ikoh-koh ilheueh ngon musén. Nyan mungken ka ubit lom. Jadi, meunurot lôn, nyan payah tahitung. Payah tahitung meunurot padé. Meunyoe padé barokon 20 kilo sinaleh, nyan 6 gunca padum kilo mama jih. 6 gunca padum kilo. Ha, nyan meunan cit padé jinoe. Hana troh 60 kilo, mungken 1 ton. Ha, jadi neuuko ju meunan. Ha, nyan keuh jumlah nisab. Jadi jumlah nisab adalah beuna nyan 6 gunca nyan kana ihtiyat. Kana ihtiyat.